Tere tulemast kuulama järjekordset Noorte Akna episoodi. Mina olen saatejuht Grete ning tänaseks külaliseks on Saskia Kolberg, kes on Tartu Noorsootöö Keskuse aktiivne noor. Ja enne veel, kui me lähme tutvustama oma külalist täpsemalt, siis räägime ka selle korra teema ära. Tänaseks teemaks on noorte aktiivsus ja millised tegevusi pakutakse siis noortekas. Ning võtame ka meie aasta kokku, kuidas meil täpsemalt siis läinud on. Aga tere, Saskia! Tervist! Räägi mulle nüüd, millega sa igapäevaselt tegeled? No, lisaks keskhariduse omandamisele, siis tegelen rahvatantsuga. Käin Lea rahvatantsurühmas siis vahepeal üritan ujumas käia. Kuigi praegu see olukorraga see on ka sõike ära jäänud, nagu kõrind asjad. Ja tegelen ka vabatahtliku tööga. Kus sa tegeled vabatahtliku tööga? Mul on varasemalt rohkem erinevates organisatsioonides kaasa löönud, aga praegu siis põhiliselt Tartu Noorte Töö oleva aktiivis. Vot, jah, see ongi. Vot nii, aga mul on väga hea meel, et me saame täna sinuga selle aasta kokku võtta. Ning kindlasti, kui sa ei ole kuulanud meie eelnevaid episoode, siis mina teega seda. Leiad meie kohta infot Facebookist ja Instagramist ning kuulata saad meid ka YouTubeist ja Spotifyst, nii et otsi endale sobiv kanal, kus sa meid kuulad ja asu kuulama ning jäta meile ka tagasisidet kindlasti. Vot, aga tänase teema juurde siis, et sa rääksid, et sa oled aktiivne noor on ju, või noh, mina ütlesin seda, aga sa oled ise ütlesid ka tagasi. Kes see sinu arust see aktiivne noor siis on? Et kui sa peaksid nüüd seletama kellegile, et ma olen aktiivne noor, siis mida sa ütleksid? Et mis see tähendab, et kas see on lihtsalt mingi termin või see on nagu, noh, et mis sa nagu, kuidagi sa seostaksid seda? Ma ütleksin, et aktiivne noor on noor, kes tegeleb oma vabast ajast millegiga, mida ta väga armastab teha siis. Et üsna, nagu selle definitsiooni järgi on üsna paljud noored aktiivsed, et käiagi trennis või õppima mingit pilli ja tegelema selliste asjadega, ka arvutimängude mängimine ja nii edasi, et sinna alla minust läheb väga palju ja kõik noored on omamoodi aktiivsed. Eks siis see on tegelikult suur valdkond, et me ei saa seda kuidagi nagu kitsaks tõmmata ja, selles suhtes. Aga noh, me räägisime, et kes on aktiivne noor, aga miks on üldse vaja või miks olla üldse aktiivne? Mis sa arvad sellest? Mis, see, kuidagi, mis tundeid see tekitab sinus? Mul on see lihtsalt selline avastamisrõõm, et saab tutvuda hästi paljud inimestega, katsetada uusi asju, saada uut infot ja teadmisi erinevate asjade kohta ja oskusi kindlasti, et hästi arendav ja selline lõpus tegevus, ütleme nii. Et... Aga miks see sul üldse oluline on või noh, et sa teed seda kõike omast vabast ajast, on ju, et sul ei ole ju selle jaoks nagu eraldi nii-öelda kuskil mingit aega, on ju, et nii-öelda kohustuslikku aega, et... Kui sa teed seda omast vabast ajast, siis miks see sul oluline on, et sa seda teed? Tavaliselt need teemad on mulle hästi aktuaalsed ja noh, tahan ka aidata kuidagi seal nii-öelda noorte poolt kaasa ja tuua võib-olla sellest noorte meesust sisse asjadesse. Ja, Aga kuidas sina sattusid üldse noorsootöö valdkonda ja tegutsema, et sa oled täna siin Tartu Noorsootöö Keskuses aktiivne noor ja sa ju mainisid seda malevat, on ju, et kus sa üldse sattusid siia, et kas sa lihtsalt nagu tulid sisse uksest ja ütlesid, et mina olen nüüd aktiivne või oli sul kuidagi, kuidas sa jõudsid siia? Ma olen, et vabatahtliku isik on mul juba päris ammu olnud sees, et ma olen kogu aeg tahtnud õpilasesindusse saada ja siis ma kunagi sain ka lõpus kas kuskil 8. või 7. klassis. Et noh, see ka omamoodi sõike ikkagi noored teevad ja aitavad kaasa koolielu arendamisele, aga päris nii-öelda vabatahtlikuks siis saime pärast enda esimest aastat malevas, kui mu rühmajuht Arlette ütles, et kuule, tead, otsitakse, et maleva aktiivi uusi liikmeid, et mina proovi ka, et sa oled jumala aktiivne olid siin malevas, et sa sobiksid sinna kindlasti hästi ja siis koos ühe klassiõega
kandiseerisime, saime ja siis olime ja siia mooni mina olen endiselt liige. Et tegelikult täiesti selline ju ühest nii-öelda kogemuses sai nii palju kogemusi, et ühel hetkel olid malevas ja teisel hetkel olid aktiivis. Ja samamoodi see õpilasindus tegelikult, et see on ju väga tähtis roll tegelikult kooli nagu ühiskonnas nii-öelda. Mm-hmm. Et me kuuleme õpilaste häält ja laseme õpilastel korraldada. Nii, et kas sa mäletad enda õpilasindusta aegadest midagi? Mis oli see kõige nagu tipphetki, mida sa nagu ootasid seal või korraldasid? Või noh, mis sulle nagu eredalt meeles on sellest? Üks üritus, kuna ma hästi nagu, mitu aastat tahtsin sinna saada, aga kuna igas klassis said ainult mõned, siis ma saingi viimastel aastatel, aga 9. Klassis oli õpilasesindusel hästi suur roll õpetajate päeva korraldamisel ja see oli üks kõige vahvamid õpetajate päeviga õpetajate enda arvates, mis sai korraldatud ja see oli küll hästi tulla näha õpetajad naeratamas ja et tegime seal nende ka sükse nii-öelda juhtkonna vastuvõtu siis õpilaste poolt. Ja see oli hästi tore kogemus. Oh, kui äge. Ma tahaks ise ka selle osaleda. Aga kui me siin juba oleme õpilasesinduse teema juures, siis ütle meie kuulajatele, kes meid kuulavad ja kes parasjagu mõtlevad ka, et äkki ikkagi võiks õpilasesindusega liituda või miks jääda õpilasesindusse. Anna see üks nipp meile, miks minna või olla, et mis see, noh, enda kogemusest, et mis sa arvad, mis see kõige olulisem on seal? Ma ütlekski võib-olla see seltskond ja olemine. Ma ise küll enam ei ole, sest ma olen endale leidnud võib-olla teised teemad ja teised kohad, kus tegeleda endale rohkem meelepäraste teemadega, aga see seltskond on siiamaani kutsub tagasi ka praeguses koolis siis, et sellepärast juba tasub minna. Oh, kui tore. Aga me räägime, nüüd rääkisime õpilasindusest, et mis see sulle andnud on. Me oleme rääkinud malevast, et sa läksid sinna aktiivi. Aga mis need kogemused on, mida sa saad oma igapäeva ellu kaasa võtta? Et olgu, võib-olla on mingi nii-öelda oskus, anne, ma ei tea, et söögi tegemist õppinud läbi vabatahtliku töö või aktiivseks olemised. Mis see, kuidas see su nagu igapäeva ellu on tekinud mingid sellised asjad, mis on just nagu läbi aktiivseks olemise või nagu vabatahtlikuna kuskil kaasa löömises need sinu eluasjad? No, suurimaid õppetundi on see, et piim läheb kaua keema, et sai ühel välja sõidul siis õpitud, aga hästi palju ajaplaneerimist kindlasti ja projekti kirjutamise oskus, mida on väga palju igal pool vaja igas oskonnas. Siis ongi asjade võib-olla läbimõtlemine detailideni ja suhtlemisoskus kindlasti ja esinemisoskus, sest kui ma aktiivi kandideerisin, siis ma olin täpselt suuke, et no seda juhtub siia maani vahepeal, et ma unustan ära hingamise ja hääle hästi kõrgele ja siis ma ei tea, mida teha ja esinemiskogemus oli küll see, et lükati tanki, et sina oled nüüd päeva juhti ja siis okei, okay, ma olen nüüd päeva juhti, okei, okay, lahe. Eks siis oled sellised nagu esinemisärevusest nagu natuke nii-öelda võitu saanud? Et, natuke, jah. Seda on väga tore kuulda, sest ma tean omas kogemuses seda, mul oli täpselt samamoodi, mulle meeldis esineda, aga see nagu ärevus, mis sellega tekib, on ja et see oli nagu ikka nii jõhker, siis mul lõi mingi nagu blokki ette, et ma ei saa, kõige ma hullud nagu mulle veidi vadrata rääkida, mulle võib kõike teha, aga nagu sellest, et see on väga tore kuulda, et sa oled saanud nagu ka esinemise ära, sest võite üldse, sul on nii, mina õpisin makaronegi, et me läbi noortega neid. Nii et väga ägedad kogemused tegelikult ju meie igapäeva elus, mida me ju saame kasutada läbi vabatahtliku töö ja aktiivseks olemise juures. Aga mis sa arvad, mis see võimalusi või mida sina näed, mis võimalusi üldse noortele pakutakse täna, et olla aktiivne? Kas neid nii-öelda lähed noortekasse, pakud välja midagi, kas, noh, kuidas see kuidagi sinu arust tundub, et mis võimalused on need? Neid võimalusi on võist väga palju. Juba noortekad pakuvad neid võimalusi, aga ka teised organisatsioonid, näiteks minu klassiõde käis eelmisel aastal siis suveteatris vabatahtlikuna, ja ta sai kuu aega nii-öelda etendusel siis olla seal telgi tagustes ja aidata kaasa ja riietada, ma ei tea, seal näitlejaid ja näha seda poolt, et ma usun, et igas valdkonnas leidub neid võimalusi, kus kaasa lüüa
ja seda infot leidub ka igal pool, et Google on meie parim sõber ja sealt ka tõesti saab kätte igasuguseid asju. Aga ja neid võimalusi on päris palju. Aga mida sina nii-öelda, sa ütlesid, et sa oled päris mitmes organisatsioonis ja kus sina oled leidnud need, et sinna minna, et nagu, kus sina oled võimalused oled saanud? Et aktiivi me ju rääkisime, et sa said, sulle soovitati, et kuule mine kandideeri, et sa oled täiega hakkaja vaata. Aga sa oled ju päris, sa ütlesid ennem, et noh, mitmes organisatsioonis või oled vabatahtlik, et kus sina need võimalused endale leidsid? Ma olengi tutvuste kaudu, et aktiivist edasi kutsus mind siis ka nii-öelda noorte töörühma endine siis üks maleva korraldaja ja koolist on tulnud ka pakkumisi mingitest hobi kohtadest ka, et tutvused on üldiselt need, kus ma olen leidnud, aga Facebooki grupid on ka väga ägedad kohad, näiteks lahedad vabatahtlikud, seal leiab ka hästi palju pakkumisi. Ja. Ma olen ise ka seda, ma olen vahepeal tõesti, seal on päris põnevaid pakkumisi, aga vahepeal on see, et ei julge vaata üksinda kuhugile võõrasse kohta, seal on tea, kui sul on keegi sõber olemas. Aga siia vahele, et kes ilmist episoodi on kuulanud, siis teab, et Tartu Noorsude keskusel on nüüd kodulehel selline väike aknakene, ühes kuskil nurgas, nagu Marilis seal eelmine kord meile näitas. Seal on vabatahtliku töökohta päris palju võimalusi, kuhu kandideerida vabatahtlikuks või kuhu minna vabatahtlikuks. Nii et kui see teema siin huvitab, siis mine kindlasti vaatas üle. Ja alati võid ka minna ja küsida noortekas seda infot, et ka nemad jagavad teile seda. Nii et juba tegelikult üks selline väga hea koht ja lihtne, kus saada on ju infot. Aga mis sa... Mis sa nagu tunned, et kuidas seda infot üldse kätte on võimalik saada, et kas tuleb ikkagi ise natukene nagu rohkem hakkaja olla või pigem ikkagi info tuleb nagu suht kiiresti sinu enda juurde, et kuidas sa tunned, et kuidas seda üldse seda, et võibolla mõni projekt on kuskil, mida saab nagu kus saab osaleda või mida saab nagu juhtida või kaasaidata teha on ja, või ongi see vabatahtlik töö või mingi aktiivi kandideerimine, et kas sa tunned, et see info nagu jõuab piisavalt sinuni või sa pead ikkagi ise nagu selles suhtes hakkaja peal olema, et otsida ja nii, et teed mingi 2 tundi otsingut seal on ju, et nii, nüüd ma keskendun 2 tundi sellele, et ma otsin midagi või pigem ikka selline, sa mainisid vaata tutvuste kaudu, aga jah, just, et kuidas sa tunned seda? No ma ise olen sellistes kanalites ja suhtlen sellest inimestega, et see info lihtsalt jõuab kunagi lõpuks minuni, aga kui ma tunnen mingi teemaga vastu ikkagi huvi rohkem, et kas ma saaksin kuskil ka aidata kaasa. Näiteks Eesti roheline liikumine otsib vabatahtliku, millest mul ei olnud õrna aimugi. Ja siis ma otsisin küll selle kohta rohkem infot, et mis nad teevad, et mis abi neil vaja on ja nii edasi. Et seda infot on väga palju, aga see, et see jõuaks nende inimestele, kes päriselt tahaksid kaasa lüüa aidata, vaja võidi parandamist minu arust, et see ja võiks rohkem kuidagi, ma ei tea, reklaamida või jõuda inimesteni, aga mis mina teen on see, et ma käin hästi palju sellistel messidel ja üritustel, kus ongi lastekaitsepäevad ja see, et seal jagatakse tavaliselt palju infot ka vabatahtlike võimaluste ja üldse projektide kohta ka, aga jah. Ja, et sa leiad siis nagu infot nii-öelda, tunned tegelikult, et pead ikkagi ise natukene tegelikult ju aitama. No samas, kui me tahame vabatahtlik olla, siis me vist ei saagi päris niimoodi, et me ju ise midagi ei otsi või et ikka peame ise näitama ennast. Aga kas on selliseid kogemusi ka olnud, kas sa oled ise lihtsalt kuhugile kirjutanud ja öelnud, et kuulge, mulle nii hullult meeldib, mis te teete, et kas te äkki juhuslikult ei otsi mõnda vabatahtliku või et äkki ma saan kuidagi kaasa aidata. Kas sul on selliseid kogemusi olnud? Kirjutada näiteks kuhugile ise lausa, et sa pole võibolla isegi infot selle kohta leidnud, aga sa tunned, et see on nagu see, kus sa just nagu tegutseda tahaksid. Ma vist päris niimoodi kirjutanud ei ole, sest ma olen alati olnud nii palju tegemusi, et ma pean endale selle mingi tõkke ette panema, ja, ja. Et ära rohkem tee, et sa ei jaksa. Ja. Aga kindlasti saab, ma arvan, et kui ongi mingi teema, et otsida ei leia, et ei ole, aga tahaks tegeleda ja võibolla on mingid sõbraka juures, kes on tahaks ka, et miks siukseid asju ei pakuta noortele. Et kindlasti ma arvan, et leiab mingi organisatsioonikele kirjutada ja küsida siis, et
juu, ma tahaks ka teha, juhu. Ja ma usun, et nad on väga vastutulikud ja kui ei ole, siis tehke ise enda organisatsioon ja läheb lahti. Aga sa enne mainisid malevat, et sa rääkisid, et sa tegutsid igapäevaselt vabatahtlikuna Tartu Noortetöö Keskuse malevas. Noortetöö malev vist enne, ja Tartu Noortetöö malev, ja mul natuke need organisatsioonid sõises. Aga räägi mulle sellest malevast natuke lähemalt, mis see on üldse? Või kas ma tean, et mina olen selle kohta selles suhtes kuulnud, aga kas ka meie kuulajad on kuulnud, et kuidas sa tunned või tunned, ja... Et räägi natuke lähemalt sellest. Et Tartu Noorte Töömalev on siis pakub siis noortele vanuses 13 kuni 19 suvel nii-öelda arendavaid tegevusi, milleks on põhiliselt siis siuksed töökogemus, et noored saaksid suvel siis kasulikult enda aega veeta. Ja ma olen siis Tartu Noorte Töömaleva aktiivis, mis tegeleb aastaringselt malevaga ja aitab korraldada siis neid maleva sündmusi ja teeb muid põnevaid asju veel juurde seal, et üritab ka talvel elustada seda maleva vaimu ja püüdlema selle poole. Aga millised malevad üldse on, et kas seal on nagu on malevad ööbimisega või mitte ööbimisega, et millised need malevad on ja kuidas nad üldse sihtgruppi poolest nagu suunatud on? Sa ütlesid, et see vanuse vahe on tegelikult päris suur, nagu 13 ja 19 on ju. No. Et kuidas need malevad üldse jaotuvad või millised malevad seal üldse on? Kui ma nüüd ei valeta, siis 14 kuni 15, siis 16 on linnasisesed. Et need ei ole siis ööbimisega, et tavaliselt malevad kestavad ka 2 nädalat umbes ja siis nad saagi siis oma kodus ööbides, aga siis päeval tööl käies ja nii-öelda siis töökaaslastega aega võttes saavad seal mingid huvitavid ülesandeid teha. Ja siis on ka linnavälised rühmad, mis on siis pigem vanematele ja siis need ongi kuskil kas Tartust väljas tavaliselt ööbimisega. Ja siis saavad veel rohkem koos aega väita peale tööd. Aga on ka siis lisaks sukkestele heakorratöödele ja maasikakorjamistele on ka innomalevad, kus on siis suksed võibolla huvitavamad tööd ja need on ka siis vabatahtlikud. Et palka küll ei saa, aga saavad teha näiteks lauamängu välja mõelda kõik koos ja need on, et neid üritame rohkem juurde mõelda, et mis noortele peale läheks. Okei. Aga sa mainisid on ju, et on linnavälised ja noh, need linnasisesed on ju. Aga milline see maleva tähendab ülesehitus üldse on, et ütlesid 2 nädalat on ju, on üks malev ja linnasisene on siis see, kus sa ei pea ööbima on ju ja linnaväline on see, kus sa ööbid. Et aga millised nad nagu nii-öelda ülesehitselt on, kas sa teedki ainult tööd, nagu see nüüd Eesti Vabariigi seaduse järgi palju sa tööd teha tohid, või seal on ikkagi mingid nagu teisi asju ka, et sa saad oma gruppiga mingid, ma ei tea, mingid aarete jahti või foto jahti teha või et mis see, kuidas see välja näeb? Ikka ja linnasiseses ja linnavälises on peale töötavaliselt selline ühistegust aeg, et saab mängida mingid vahvaid mänge, teha filmiõhtuid, käia kuskil matkamas ja nii edasi, et neid võimalusi on hästi palju, neid tehakse ka tavaliselt hästi palju. Ja on ka erinevad maleva traditsioonid, näiteks maleva pulm ja mis seal veel on, maleva olümpiamäng ja nii edasi, et seal... Ja on tegevust ikkagi. Fotojahte olen me ka teinud kõik juba asja, et nagu tõesti kõike saab teha. Aga räägi enda ühest kõige põnevamast mingist kogemusest, et sa... Mitu aastat sina malevas üldse käinud oled? Ma 2017 alustasin ja nüüd iga aasta olen käinud, nii palju olengi. Mis mingi 4 aastat? 3. 4 vist. 3. Ei, 4. Aktiivis 4. aastat ja siis... Ei, malevik on ka 4 on 2017 suvi, 2008. Matemaatika 5+. Nii. Aga minu mingi kogemus. Ma ei tea, ühistegevustega või mingi üldse, mis sul nagu meenub esimesena sellest? Okei, kõige esimene asi, mis minu kõige lemmikum malev on endiselt minu esimene malev, sest see oli ikkagi see esimene kogemus. Ja teisel päeval meile öeldi, et
Nii, ja nüüd me lähme Reaping Game'i mängima või? Ma olen nagu, aassa jumal, mis asi see on? Mida me nüüd teeme, kuhu ma sattun tule, miks ma siia tulin? Aga tegelikult siuke väga armas mäng võibolla vahepeal läheb veidi siukseks kiskluseks, aga et kes tahab teada, mis mäng endast tuleb rohkem kujutab, tuleb olemas, et tavaliselt seda ikka tehakse. Et ja, see on esimene asi, mis tavaliselt tuleb. Ja nüüd te mängite seda, siis sa oled mänginud iga aasta seda või? Ikka jah, kokkutulekutel ja avapaugule ei julge teha, siis ilmutab ära äkki uued tulijad. Aga ja, see on siuke ka traditsiooniline mäng, mida tavaliselt tehakse. Aga kuna malev üldse algab, et kas teil on ju, sa just mainisid avapauku, on ja ma siis ilmselt oletan, et see on see, et nagu et see nagu avab selle maleva hooja, nii et just. Kuidas see nii-öelda ajakava siis välja näeb teil, et kuna te alustate malevatega, ma ei tea, registreerimistega või mingite selliste asjadega või üldse korraldamisega, et noored saaksid suvel malevasse minna? Korraldamisega on aasta algusest ikka, et leida kõik need kohad, kus noored saaksid töötada ja nii edasi ja rühmajuid leida, et keegi oleks, kes vastutaks nende noorte eest. Aga registreerimine on tavaliselt olnud maikuus, mai alguses, aga muidugi oleneb, kuidas olukord lubab. Ja juunis ongi siis olnud see avapauk, mis on siuke tseremooniline algus siis. Ja sealt edasi tulevadki tavaliselt nii-öelda need rühmad, mis tavaliselt on kahe nädalased, võivad ollagi vist kuni kolme nädalased, sest mingi seadused asjad. Ja siis lõpeb taaliselt kokkutulekuga, kus kõik rühmad tuleb kokku võistelada oma vahel. Valitakse siis nii-öelda need, kes kõige vahvamad olid seal, kuigi no, kõik rühmad on tavaliselt kõige vahvamad. Aga sealt edasi on ka üleriiklik kokkutulek, kuhu saavad siis parimad ja seal valitakse veel omakorda kõik sugu tegelased välja. Et ma võiks sulle veel täiega sellest malevast rääkima, on ju, aga me liigume meie teise teema juurde. Ja me räägime siis täna, et kuidas meie aasta üldse möödunud on, et see on selline päris värvikirev aasta olnud, et aasta on kohe-kohe läbi, on ju. Et me ju alustasime 2020 hästi sellised toredalt ja põnevalt, on ju, ja järsku tuli selline põnev asi nagu korona, on ju, meile, mis on tekitanud täna sellised piirangud ja sellised natuke rangemad tingimused ja olukorrad meie ühis igapäeva elus, et me ei saa päris kõike enam teha. Ja, aga räägi sina, kui gümnasist lõpuklassis, et nüüd on ju, me oleme distantsõppel kõik, et koolid läksid kinni. Kuidas sa tunned, kuidas on noorte igapäev üldse sellel aastal muutunud kõige selle nii-öelda ohtliku olukorra juures? No kindlasti on kõigil olnud see veidi raske, et see muutus ikkagi. Ja distantsilt on rohkem vastutust endal ja no, noortematel, siis ka lapsevanematel, et asjad saaksid tehtud. Ja veits väsitav on olnud, aga saab hakkama ja õpetajad on hästi toetavad ja tulevad vastu. Ja jah, et see on, vist, on raske, aga saab hakkama. On ju, täpselt. Aga räägi mulle siis, et ma mind väga huvitab, mis sa siis sellel aastal üldse korda oled saadnud sellisel eri kummalisel ajal, mis sa oled suutnud ära teha või mis sa oled korda saatnud mingid projektid, koolis mingid ägedad, mida mingid võistlused, mis on see, mida sa tunned, mis on need sinu tipphetked sellel aastal? Et võibolla sa oled mingi, ma ei tea, muusikõhtu korraldanud, ma ei tea, sellised... No ma väga palju korraldanud ei ole. No ikka olen, aga no, mis ma enne koronat tegin, olin, osalesin ühes keelekümblusprojektis ja korona ajal siis me tegime, või noh, selle lõpus pigem, või noh, see karantiini lõpus siis korona aeg ikka kestab, aga tegime video aktuse 12-ndikele, kes siis lõpetasid enda klassiga. Et see oli tore. Ja siis nüüd on maleva aktiiviga üks projekt, mille juht ma siis olen ja sellega olen korraldanud näiteks sügis maleva. Ja viimane üritus, mis oli, oligi siis maleva ümarlaud, kus arutasime, et mis edasi saab malevaga ja mida võiksime teha ja nii edasi.
No sa juhid projekti, vaata kui äge, issand kui põnev aastas siis on. Vaata kui põnev aastas siis olnud on. Aga sinu arvates, mis need negatiivsed ja positiivsed küljed on selle, et lõppevad aastat nüüd võtta kaasa endaga, et mõni, noh, et mis sa tunned, et mida sa nagu võtad kaasa, mis on võibolla negatiivne olnud sellel aastal on ja noh, kõige suurem esimene miinus kõigil on ju, et meil on nagu eri olukord on nagu riigis, et aga sellest seda edasi minnes, et mis on, mis sa tunned, mis need negatiivsed ja positiivsed küljed on sellel aastal olnud? No, negatiivne ongi kindlasti see, et võibolla ongi rohkem seda nii-öelda vastutust, Kõige see ei ole osas ka negatiivne, aga lihtsalt see väsitab nii väga, et peab ise nii palju kodus vaeva nägema selle kooliga ja see võtab kordates rohkem aega, kui lihtsalt koolis käia. Aga positiivne on, või noh, mis ma kaasa kindlasti võtan, ongi see, et hoida sõpradega sidet, isegi kui ei saa kokku saada päriselt ja suhelda perega rohkem ja et hoida neid sidemeid, mis on. No ma ütleks näiteks, et mul on üks positiivne, siis ma olen tegelikult päris karantiini ajal ma olen päris palju ennast avastanud või selles mõttes avastanud, et ma olen leidnud nii palju põnevaid asju või mõtte, mida ma üldse teha tahaksin ja need kõik kirja pannud ja see üldse see eesmärgistamine või et mida oodata või kuidas edasi, et see on tegelikult päris põnev aasta olnud, ma ütleks, et see on midagi uut meile kõigile, aga selles suhtes, et loodame ainult, et läheb nagu paremaks. Aga võta üks mingi hetk või põnev selline emotsioon või moment, mis sa võtaksid sellest aastas kaasa? Et see, mis on päriselt nagu hästi meelde, et siin nagu aju tagavad, et nagu kogu aeg tuksub kaasas, et nagu see oli nii äge, tahaks veel teha või midagi sellist. Noh, palju hetki. Üks hilisemaid, mis nüüd sügisel oli. Oli, kui ma enda siis uues rahvatantsurühmaga saime kokku õhtul ja siis me tantsisime Raekoja platsil tuljakut kell 12 öösel ja see oli hästi tore. Põnev mälestus. Jah, täpselt. See on rahvatantsu, kes on Raekoja platsi. See tundub täiega põnev, ma tahaks ise nagu midagi sellist teha. Võibolla mitte rahvatantsu tantsida, aga võibolla midagi muud tantsida. No, kui ma enda näiteks, mis mina kaasa võtan, võibolla selline kõige põnevam hetk oli rääkida kodaniku tänu üritusel, kodanikupäeva tänu üritusel kõnet, see ei väga hirmutav, aga sain seal tehtud ja selline hästi imelikult positiivne aasta on olnud minu jaoks, lisaks kõigele sellele karantiinile ja nendele sellele eri olukorrale, aga just kõik need motivatsioonisüstid, mis ma olen saanud, et täna seda saadet siin juhtimas on ju ja üldse kõik sellised erinevad vingede projektide pakkumised ja see kuidagi teeb tujuvad hästi rõõmseks, kui sa oled vabatahtlik on, et see kuidagi on täiega selline mõnus on ja tahaks täiega veel teha ja siis iga aasta vaata mõtled, et nüüd ma teen veel rohkem ja nüüd veel suuremalt. Et ja nüüd ma küsin sulle sellises küsimus, et võibolla sa natuke pead võtma nagu aega mõtlemiseks, aga ma loodan, et sul on juba mingi asi peas olemas, kui sa seda küsimus kuuled. Kirjelda nüüd palun meie kuulajatele ühe emotsiooniga või ühe sõnaga mingi emotsioon, mis sul sellest aastast on. Üks sõna, mis sul kohe peale selle aasta peale mõeldes tuleb. Sõprus võibolla siis. Kas sa tahad meil lahti seletada näiteks, et mida sa mõtlesid selle all või nagu kuidas kuidagi tuli? Kas see oligi see võibolla, et... Ja see oligi see, mis ma ennaga rääkisin, et need sõprussidemad on hästi tähtsad ja et... ütleme nii, et sa aeg näitas kohe ära, et kes päriselt hoolivad ja kes hoiavad sinuga ikkagi ühendust ja tahavad teada, kuidas sul päriselt läheb. Et jah, sõprus on kui see selle aasta kohta. Mina olen ka tegelikult pannud tähele seda, et... Ma olen hästi suur nii-öelda muudatusi teinud oma elus just sellise nagu sõprade koha pealt, et ma tunnen, et
vahepeal ma ei noh, see karantiini aeg näitas, et ma tegelikult ei jaksagi telefonis kogu aeg olla vaata. Ja nii tore, et praegu ma olen aru saanud, kes on need inimesed, kes nagu päriselt on valmis tulema nagu minu juurde, et juba teed ja rääkida. Ja see on tegelikult päris äge olnud, et ma olen leidnud need inimesed nagu mitte ainult sellega, et ma kirjutan kuhugile messengerit. Tšau Saskia, lähme joome teed. Vaid, et nagu ma ei liistun päris numbri peale vaata ja noh, saan inimestega rääkida, et see on päris see sõprus tegelikult. Ma isegi ütleks ka seda. Aga võibolla, mis mul endal pähe tuli, oli keeruline, aga mitte just nagu selles mõttes keeruline, et meil on see eriolukord, vaid igas mõttes keeruline selles mõttes, et võibolla nagu just nagu kooli mõttes on olnud selline keerukas aasta ja see eriolukord ja nagu üldse hästi mitmed asjad on nagu tekitavad siis keerukad tunnet, aga samas see aasta on kohe läbi. Nii et see keerukas emotsioon saab ka ära kaduda. Ja nüüd me vaatame ajale tagasi, siis mis sa tunned, mis võimalusi sellel aastal noortele üldse pakuti? Et mida sa ise tähele panid, et kas mingit ägedat projekti või mis sa nagu kõrvalt vaatajana tunned, et mis sa noortele üldse sellel aastal pakutud on? No, mis esimesena pähe tuleb, on see noortega Discord, mis tehti. Hästi äge. Me nüüd aktiiviga tegime ka endale, et me oleme ka ägedad ja siis me vahepeal seal suhtleme ikka ja mängime midagi koos või siuke, et saame koos ka midagi toredat teha. No mis kõige populaarsim mäng on siis? No muidugi ei saa mangas vahepeal, aga me oleme Minecrafti tegelikult mänginud. Me tegime isegi endgame ära seal lõpuks, nii et saime draakoni lapetud ja ufu. Oh my god, kui äga issan. Ma pole nii ammu Minecrafti mänginud, see tuletas mulle meelde ja ma pean ka nüüd mängima seda. Aga see on ju, minul on ka meeles see noorteka Discord. Näiteks mingit noorteka Zoomi kõned on mul ka meeles, et nagu, see on selline äge võimalus tegelikult või nagu eelmises episoodis me rääkisime ka Mariliisiga, et tegelikult päris põnev oleks edasi arendada just sellist nagu nuti noortekat või noh, e-noortekat on ju. Et selline, ma arvan, et see on vist kõigil väga hästi meeles. Osalesid ise ka sellele noorteka Discordis muidu käisid? Et on mul olemas kuskil seal, aga ma otseselt nagu seal milleski osa ei võtnud, sest... Vaatame ikka just, et käinud on ju. Just, ikka. Et ja mingit videos ikka nägin, kellelegi tehti mingi hästi tore video ka vist Discordis, see oli Zoomis, ma ei mäleta, aga see oli ka hästi nunnu. Okei. Okay. Üks, mis mul näiteks ka veel meelde tuli, oli see üldse see Noorsoote keskuse YouTube kanal näiteks. Ja, see on päris äge, et leidid selline äge väljendusviis vaata, et ei ole ainult noortekas koha peal olemine, vaid nüüd on võimalus nii-öelda nagu näha noorsootöötajad ka läbi ekraani, see on päris põnev, ma arvan, et ja see on päris palju ja päris mitu korda vist pakutud noortele ka erinevaid võimalusi, kus osaleda on ju need promoklipide filmimised on ju või mingid, noh, need podcastid praegu on ju sulle on pakutud selline võimalus, et siin täna olla on ju või need 18 küsimus, mis noorsootöö nädalal olid on ju, et ma arvan, et see on ka päris selline äge asi, mida meenutada on ju. Ja nüüd enne veel, kui me päris otsad kokku tõmbame selle episoodiga ning läheme nautima oma talve vaheaega, siis räägi mulle, siis mis me rääkisime, et sa käisid suvel malevas, aga mis sa suvel veel tegid ning millega sa siis täna ikkagi praegu tegeled? Noh, kuigi väga vist millegiga tegeleda ei saa, on ju sellepärast, et ei tea, kuidas siin piirangud on sellised, nagu nad on ju, aga mis sa tunned? Millega sa suvel veel hakkama said peale maleva? Suvel põhiliselt oli ikka maleva, sest meil oli eesmärk ikkagi kõik kinni panna ja me Tartu üldkokkutulekul tegime, Tartu kokkutulekul siis tegime ka seda rühmaga, et sinna läks hästi pole energiat, et kostüümid valmis saada, laul selgeks saada ja kõik suga asjad. Aga mis ma praegu teen, ma unustasin, et ma käin viiulis ka. Aga see ma ei ole väga osa sellest, et sellepärast ma tavastati mainiga seda. Arvutsime, et teeb meistriks. Ma loodan ka. Aga praegu ma üritangi siis selle aktiivi projekti ära lõpetada, et tähtsalt kukub ja hakkan varsti siis aruannaka kirjutama. Aga ja ma nii-öelda selle gümnaasiumi lõpetamisega olen siis võtnud endal asju vähemaks. Et muidu ma hästi aktiivselt osalesin ka Tartu kunstimuusiumi nooteklubi tegevustes, et seal ka erinevad projektid ja
praegu nad tegelevadki vist veel selle visuaalse identiteedi loomisega siis. Aga jah, ega suvel ma üritasin puhata ja chillida ja sõpradega kokku saada, et üritan praegu siis pigem keskenduda just koolile, et saaks edukalt lõpetatud ja kuskil edasi ka minna. Ma usun, et sa lõpetad edukalt selle kooli. Sa oled väga aktiivne ja mul oli väga hea meel sinuga täna rääkida. Aga ja uudiste aknas siis nii palju, kes siis võibolla ei ole kuulanud ja meie eelmised episoode, siis meil on selline põnev rubriik nagu uudiste aken ning meil ei olegi sellel korral üldse palju uudised, vaid ainuke uudis on see, et noorte aken läheb nüüd puhkusele ja tuleb uuel aastal veel vingemalt ja veel vingema tehnikaga tagasi. Nii et selline uudis kõikidele, et noorteka tegevuste kohta kindlasti leiate rohkem infot nende sotsiaalmeediakanalites, siis iga Instagramis, Anne Noortekeskus, Lille Noortekeskus ja Ilmatsalu Noortekeskus ning siis Tartu Noorsootekeskuse Facebooki lehelt. Ja me olemegi otsi kokku tõmbamas selle episoodiga. Mul on väga äge võimalus olnud istuda siin nendel kolmel korral. Rääkida nii ägedat inimestega, sina oled üks nendest, kes mul siin täna kõrval istub, mul on tõesti väga hea meel, et sinuga rääkida sain. Ja eelnevad külalised samuti, kes meil on nüüd Liisi Trummi ja Marilis Maremäe, kes on Tartu Noorsootöökeskuse siis töötajad. Ja enne veel, kui päris lõpusõnadeks läheb, siis kindlasti ära unusta meile tagasisidet anda ning kirjutada ka kommentaaridesse või meie DM-i, et mida sooviksid sina kuulata või keda sa sooviksid kuulata. Ma mäletan siis, kui Liisi meil esimest korda nagu esimene episood külas oli, siis me ütlesime, et me ei lahku enne siit toolide pealt, kui me saame Anne Veski rääkima siia. Nii et nagu... Ma oleks nii intuitiivne. nii et pakkuge külalisi või inimesi, keda sooviksid kuulda. Võib-olla oled sina see, kellel on mingi põnev teema, millest rääkida, nii et anna meile ka sellest teada. Ja ega siis midagi... Mul oli nii tore ning ma loodan, et ka uuel aastal kohtume teiega, aga seniks ilusaid aastavahetuse pidusid täpselt. Sündmusi. Nii et võtame selle uue aasta siis ikka ägedalt vastu ja nii et mina olen Greete ja minu kõrval istub Saske ning selle tänase episoodi ning ka selle viimase, selle aast viimase episoodi lõpetame me nüüd ära, nii et jah. Ciao! Ciao, ciao!